Yén budé makeber, Adi cén di sing aba tangkil. Hah? Duh, né Nyoman ngaku-ngaku tekén pancit dini. Né nak beli main pancit di dalam. Ya, sing Nyoman né lakar beli barang Nyoman. Beli, to nak mula tiang lakar beli. Dong udah né sing percaya ngajak tiang. Monco beli nepukin tiang, paling uli kuli, paling kaget tiang. Dija né tiang bobok beli. Yén saja Nyoman lah tanpa kebenar. Beli sanggup kurang. Kéwala, ada pemilik. Men kénkén pengidik beli ngajak tiang, nah, apang tiang nawang nasihat. Pemilik beli kepengen Nyoman sing jajanan. Apa presiden Nyoman sing jajanan? Kuliah né raga ngaturang ayah. Sujatiné, beli tresna tapi Beli, adi lalu kéto, sing ngraosan. Kondén langsung aku, dina waktu déwékan. Maka dia beli memutus tu tak boleh. Cari sayangnya. Iya, mana beli mati. Apa enggak dia bambang musik? Panjang dulu kawan. Itu maksud. Satu piring kita berdua. Satu tikar pun kita bersama. Kita juga sambil satu dua. Dia langsung sambil. Beli, yén saja buka rasa tresna kapining. Sujatiné. Sujatiné, tiang nak patuh ajak bener-bener. Uling pidan, tiang ada rasa mara kapining di wayang. Kénkén Nyoman, Nyoman tresna kéto kapining. Kena saja. Nah, Nyoman. Yén saja Nyoman tresna kapining. Apa ukti-ukti yang tresna Nyoman kapining beli? Beli, yén saja beli tresna ngajak tiang, mai malu pasangan kancet tiang ini. Men, dija pasangan kancet Nyoman? Pak, beli pura-pura sing nawang, ya. Masang-masang kancet di bait. Men, dija to, Nyoman? Dini di bangkiang tiangé beli. Nah, yén kéto jalan. Tiang dengar. Nyén sing nawang cang dini di Bengkel. Jelema paling gagah. Inan sugih. Né tanah separuh di Bengkel. Cang ané ngelahang. Buka tumbén ada anak luh ané bani sing ngawa cang. Lamun kondén watesan bakat, cang asané dong itu, cang sing lakar suud, alih-alih dong itu. Né jani paling melah, I Kedir malu geluhin ka I Londong. Pang ada cang dini ajak pitungan. Hé! Kok! Hé! Dong dija lakun jelema dadua to, sing bani ngenahang mata. Wah, minum asal. Kéto suba jelema to, asal suba bang minum. Sing bani ngenahang mata, yén sing lah den arak. Semeng-semeng bungut muglar gelur. Kéwala yén sing ajak ia, sing ada dini ajak ia. Ané paling melah, luhin bungut pangadi tepuk. Hé! Wah! Hé! Wah! Dong dija dogén cai bisa. Sing kain-kain cang. Lah ngarak, Lé. Lah ngarak, Lé, bedik, nu. Itu dogén, dogén cai. Asal suba bang minum. Sing ngenah-ngenah mata, cai. Dalam, Bang. Cai sing nawang. Nggih. Kena cang jengah, jani. Apa né nak jengah? Cai usan aja nya datu. Buka tumbén ada anak luh sing ngawang cang. Nyén sing ngawang cang di Bengkel. Tuh, né ngenang cang jengah. Jadi kéngkén. Jadi kéngkén né. Né jani, cang buat ngorahang aja di bangku. Apang nawang di anak jengah, kemudian sing nawang aja. Kéwala cang sing juari. Masa cang ulian sing nawang aja anak luh, cang ngorahang aja di bangku. Né jani, cai kajak pitungan, kéngkén ke cara, apa nih, bahkan cang jengah. Nah, kamu jangan lu, jangan dong. Ayo, balik, Dik. Ayo. Ayo, ayo, ini. Alah, suci, cai. Nah, mesti ngerem, boleh. Memang, Lé, nah, solusi itu gampang. Kéngkén maksud cai gampang. Kan mulai mau nahan jadi bako. Yang lebih-lebihin semua orang. Ada sing orang saja, ada saja orang sing. Kéngkén maksud cai. Ané sing orang saja, ané saja orang sing. Benehang cai ngomong. Eh, kéné, kéné, kéné. Usaha kan mulai tolak jalur bumi. Hah? Dur, bisa lek-lekan mulai. Jadi orang lu itu lek-lekan bako, maksudnya pasti jengah bako mulai. Bener dong, Klik. Itu caranya. Jadi cang orahang aja yuk i bako. Orahang lu itu lek-lekan i bako. Bener dong, Klik. Pasti jengah apa, Cak? Pasti jengah. Cik, asal muni dicik-dicik liwat. Ini saya, Cak. Nah, né jani jalan ada Bapak Cak. Jalan, Klik. Lain ada Bapak Cak. Cak, lain. Hai. Oh. Apa nengah? Oh. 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 Ada gati to Bapa. Kéné Bapa. Engkén. Busan tiang ketemu ngajak I Luh Widi, Bu. Tiang anak tresna gati ngajak I Luh Widi. Kéwala tiang sing kanggoang apa, tur mesti nyelek-nyelekang tiang. Kéto masih I Luh Widi. Bapa milu nyelek-nyelekang. To ané aba tiang orahang ngajak Bapa. Pianak cén sing jengah, rerama jelek-jelekang. Wayan cabangang jak Luh Widi kéto. Bener gati to Bapa. Bapa masih cabangang. Bener to Bapa. Tumbén jani, ada né bani lan juari nyabang Bapa. Dadi rasa jengah Bapa. Kéto suba Bapa. Nyén sing nawang Bapa dini di Bengkel. Mara I Luh Widi gén bani nyelek-nyelekang Bapa. Loh, dengan yang jengah Bapa. Oh, kan, Bu. Ya, Bu. Ih, saja, Bu. Saja, saja, Bu. Aku ora tengah nyuk. Bapa, masa Bapa ora ngerim, Bu? Itu I Luh Widi ngomong, Bu. Sakal jengah, ya ampun. Jani apa? Yén tiang dateng pipis, Bapa, apang ada apa malih Luh Widi. Bener, ya, Bapa. Seliun-liun Bapa ngelah pipis, jani tiang ada bukan Bapa. Apang ada apa malih Luh Widi. Bapa sing dok, énggal ngelah Bapa, bantu. Yén untuk itu, aku dok saja, udah. Nah, yén kéto, men cén pipisé, Bapa. Wih, emang ada rerama ada yang dok. Lahan, Bu, lahan. Kemudian deh, Bu. Deh, lahan, deh. Lahan. Ih, yén kéné, pasti Bu tiang lakar ngidang ajak Luh Widi mulih, Bu. Ya, jani, antiang tiang jumah, Bu. Pasti tiang ajak Luh Widi mulih. Nah, nah, Bapa, jani tiang lakar jalan, Bapa. Né suba kéné, don cabrang. Bang, bang, cang idih pipis. Saja dua. Jadi, pipisné kal yang né. Né usan, cang alih Luh Widi aji pipis, pusing kabuang. Ya. Né jani pipisné. Apa matajen malu? Tajen itu. Tajen, yén suba menang matajen, ditu mara punyah. Ya. Punyah. Yén suba punyah, cang ngelah cara apang ngidang makatang Luh Widi. Legandang Luh Widi. Yén sing kéto cara sing lakar maan cara pada Luh Widi. Yén kéto, yang mau yang mau galang. Nah, aku cai ngomong. Legandang. Legandang. Tadi, jani, apa jani Nyai lakar kebebasan oke. Sayang lo iman Nyai. Diam, diam di sini. Nggak boleh kemana-mana, diam di sini. Coba nggak jadi lem. Mana gue? Sing, sing, sing. Nggak boleh kayak gitu. Sadio cai. Suba marasa wanén cai, cai. Uling dija tekan, cai matonake. Saja cai wani campah, yén kéto jalan cai. Benar-benar cai ngomong ya waké. Waké perlu silakan kirim. Waké cai campah itu. Nah, cai saja wani campah. Gue melumat cai. Engkén sing demen kadang anak lu. Mulut lu demen waké. Yén sing watesan ketibakan, waké rasanya dulu. Belum ada waké dari kota. Lu malu ceng ras. Sonen ceng idang langgahin bang kepon. Malu ceng ras. Sa. Yén jani waké nandingin cai siap, sinah waké kalah. Lu lian waké kalah, lu lian waké jelek. Né waké jani kalah, lu lian waké mampu. Apa-apa. Yén jani waké matanding ajak cai, alur cai. Limang dina uling jani, ada rayu telat, tumpek wayang nuju Pasir. Itu waké nantang cai siap, kéngkén saja. Kéngkén cai bani. Ya, sebab itu mungkin cai waké nemu tantangan. Ingetang unin cai, dongsak kén semayang cai. Waké mula inget kén semayang, Bang. Bro. Boleh, boleh. Boleh, boleh, boleh. Wih, nyah. Nyah, dalam. Nyah, wih, nyah, boleh. Belum. Belum keluar. Cut, kija pada lakon. Né jani, seluk mulai deh. Seluk nih kedo. Alang. Lanjut. Ini sih, yo. Yén sing alih sing pesu jelema né. Itu masih lodok. Diam. Tadi kesong sing alih. Waké alih cai mai. Cai sing inget kan maya cai engké jam gereja. Diam, cai alih waké gitu. Udah. Sing perlu cai jalan alih waké. Waké mula inget yén semaya. Kéwala waké mula ngantiang galah sandikala. Engkén cai ngantiang galah sandikala? Cara langsung léak. Sing nawang cai. Sing galah ané paling kuat. Lo kok nyali waké. Pang nawang cai jalan. Udah ini cai. Main udah waké. Auna cai jalan. Tak, kena dengar-dengar ya, tak. Muncul nih. Apa? Eh, sadia, Klé. Sadia, cai. Sinah cai muani pengecut. Sing nekain waké dini. Apang cai nawang, waké ning semengan yang cai. Kadi dina sandikala kéné, cai sing nekain. Yén sing uliang anak buah waké ngalih cai dini. Sinah cai sing nekain waké. Waké mula inget kén semayan waké. Walau waké mula ngantiang galah. Kéngkén, cai ngantiang galah sandikala né keto. Nah. Nah, fungsi bukan cai. Ngantiang galah né. Dia jani munyi mula sing lakar lakar lain. Yén saja cai wané, main main lawan waké. Lawan, Klé, lawan. Ada bangun, ada bangun. Bangun. Eh, cai saja. Yén saja cai mai lakar nandingin waké. Lo ajak yo dong. Apang cai nawang, waké sing ulang, aduh lo. Apa ngaku waké sing ulang? Waké sing nyak, yo udu nang banget. Eh, cai ulang. Mungkin cai ulang ulang waké. Apang cai nawang, waké tresna aja dulu. Yén malu cai nawang. Soalnya cai udah namain banget waké. Dek, dek, ya. Malu cai nawang. Nah, lamun suruh itu, cai. Jani waké lakar makan. Udah. Ayo. Merasa cai satu. Yo, nak, yo, mundur. Yén sing muni akibat cai, cai, cai. Subuh usah pakai langkahin pakai cai. Eh, Ibu Sadil. Ya, di waké begitu. Waké itu silakan. Dulu nang iki cai. Yén saja cai wanen, né malu anak waké malahan. Yén itu cai udah baru pantas cai waké. Nah, iya sebab itu, apa pada-pada ngagemin besi melawan besi. Malu ingetang, cai demen. Lautang memang munyi cai. Munyi sing lakar lautang baé. Wah, lawan. Nah, cai lawan. Hei, tambah cai. Muni cai pangalahan. Cai, Dir. Do, do, cai, gondok, cai. Aman, aman, oké. Do, campur, cai. Ah, ini cai né. Do, cai. Eh, cai, ini orang munyi. Main, cai. Main, cai. Eh, Ibu Ika, timpal cai aku dados, Bu. Cai lu masih dini. Diastun waké dini ngajak dini, waké sing lakar dini. Ya jani, mai rebut waké Bang Supalo. Waké mulu sing demen seru cai. Nah, mai cai di satu. Doli unang munyi cai. Cuman gitu aja sakit loh, Bebe. Orang dia pura-pura. Bohongan ya. Merasa cai saja. Itu tuh keliru. Yo, baru. Limanya mau menang. Gue sabut belum. Tapi kéné beli Cepet ini. Yang mau keris. Iya, Iya, berarti Ibu benar. Dobos ngarep, ibu lakar menang, tekén kawisésan. Waké mula lakar menang nandingin wisésa. Kéngkén cai saja. Nu cai bani nandingin waké. Eh, cai buka. Yadiastun cai apa senjata? Waké né nomor satu. Mula senjata. Pamarana meseneng waké putri. Cai sing nganggo senjata kéto. Nah, jelas senjata cai. Apa mentebas cai bertanding lawan. Lihat tuh, lihat orang berantem. Yén sing cai ané mati, waké ané lakar mati. Ya aman, cari kawan. Ini seru, Bang. Mula munyi cai. Inggih cai. Belum seru. Atman cai suba ada di tunduk sekar waké. Ya jadi, jago cai. Enak sih. Jago cai. parekan cené. Suba marasa andel tekén déwék cené. Cai sing nawang waké nyén dini. Waké inan léak dini di padukuhan Bekel. Kéngkén, lu mau cekung di papahan waké kéto. Én malu cai raos. Satondén waké nyidang ngwal baong cainé. Kondén paripurna kena waké. Yén saja cai sakti, usuang saktiang kéné. Waké urip cainé cukup sakala. Mula cai né ngawinang pianak waké di Bekel. Yén mutang pipis, pipis né lakar lumayan. Yén mutang jiwa, jiwa né lakar lumayan. Yén cai bangka, kan kecacah waké cainé, gedé cainé, anggon ngambuhin baong kéné. Kéwala, yén waké bangka, pangidih waké tuah besik kapining cai. Unduhang bangkén wakéné tekén pianak wakéné, pang dadi bambang besik. Nah, yén suba kéto pangidih cai, waké lakar. Kéwala, satondén cai mati, sing ada pabesen waké tekén cai. Lahang cainé, ha. Bék-békang kuping cainé, delikang matan cai. Yén suba cai mati, ketemu olih Sang Selatu, orahang waké, jemar saja ning omah. Yadiastun cai masalin rupa, dadi léak parak tangting mas, méru kupang 11, né waké jemar saja. Mula sing lakar mikir kita. Eh, saja cai. Yén sajan cai perwira, mai kuda waké ka bungut. Ya, suba kéto deh, cai. Cai, go, cai. Sak, sak. Basang wayah mangké nganten Surya Ratna mendapatkan Siwa Bangga. Jejaringan wong arep pecah kajeng beliau. Agung.